Священный город Мекка — это место, где родился пророк, мир ему, в котором были ниспосланы первые откровения и в которое он вернулся после переселения в Медину в 622 году. Макке фу моттиг я аьнна, Даьла салам хилда цунна, Даьла Элча шийна чу гучаваьнна моттиг я ер. Ер ИбрахӀим пайхамара, Даьла салам хилда цунна, ИсмаӀил пайхамара лард елла, из вай бӀаргагуш долаш йола КаӀбат шийна чу долаш йола моттиг я ер. Малх боалехь, малх бузехь, укх лаьтта тӀа мел болаш бола бусалба нах ламаза шийна тӀавийрза хьа ца дича, ламаз хургдоацаш, из Дала еза яь моттиг я ер. Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, Маккара ара а ваьккха, укхазара дӀаводаш, Мадинате дӀаводача хана, цхьа никъ къастача мешке тӀанийсвелча, цигача цо аьннар фуд: эггара халагӀа шийна тӀакхаьчар ши хӀама дар ший, Хьамзат вийначул халагӀа дий, се Ӏоваьча Маккара араваьккха, со Мадинате дӀавахийтачул халагӀа ди дукхачаргдац цо, аьнна, Даьла Элча велха а велхаш, чура араваьнна Мадинате дӀаваха йолаш йола Макка я ер. Это город, где пять раз в день около 2 миллиардов мусульман из различных уголков земного шара обращают свои лица в сторону Мекки. И, по крайней мере, один раз в своей жизни все мусульмане, которым не помешали личные обстоятельства, совершают хадж. Среди этой массы, которая сегодня приехала совершать паломничество, и Адам Албогачиев. Молодой человек трудился что есть сил, собрав нужную сумму, свою мечту превратил в реальность. Цхьа ши шу дар аз со укх чу ва гӀерташ. 2011 году тха да-нана дар укх чу доагӀаш хьажцӀа дахка, цхьана вӀашагӀдаьдар оаха дахка. Са царца цхьана вар нийсделанзар, цу наькъа бакъдар аьлча. Уж хьалхагӀа бахка нийсделар цар. ТӀаккха со укх шера Даьла къахетамца цхьана хьалхара рейс воагӀаргва аьнна нигат даь вар со, иштта ва аьнна. Аз лаьрхӀача тайпара нигат кхоачаш хилар са, хьалхара рейс цхьана нийсвелар со вар укх чу. Укх чу хьавеча мара, укх чу доаллаш дола хӀама хьа уйла, нигат тоадалар хургдац. Е моттиг бӀаргаяйча, е моттиг ейзача мара. Се вена чӀоагӀа раьза ва со, укх чу бакъдар аьлча, укх чу моттиг чӀоагӀа хоза я, тхо Ӏеш дола гостиница чӀоагӀа хоза гостиница я ер. Гостиница «Аль-Риф Аль-Бакши». Тут проживает около 450 паломников из Ингушетии. Двух-, трёх-, четырёх- и пятиместные номера, питание, медпункт. Словом, организация на хорошем уровне. Паломники довольны, и как и мужская, так и женская половина. Врачи сменяют друг друга, сменяют друг друга, несут дежурство и очень ответственно относятся к своей работе. И все, кто к ним не обращался по тем или иным причинам, очень довольны. День паломника тут в Мекке начинается с утреннего намаза. Кто-то отправляется в запретную мечеть на утреннюю молитву и проводит целый день в Аль-Хараме, читая священный Коран. КхоалагӀча Ахмадена дийна, как раз тхо центральный Аль-Харам маьждиге дӀакхаьча долашке, моттигаш хьалаца ма езий вперёд. Ӏуйра ламаз а даь, Дала мукъ лой, чудерзаргда. Тахан Ӏумрат де дугда аьнна, тхо руководителас. Цкъа а даьд тхо Ӏумрат, кхы дайтта аьнна тхога. Хоза моттиг я, еза моттиг я. Укхаза ва хьона, безам болаш, уйла йолаш мел волчун Дала ший аьттув боаккхалба. Вай Дала ший пайхамар кхайка даьхкарех долда, Даьла кхайка даьхкарех долда вай. Дала ший къоабал долда бусалба мел волчун хьажол. Редкий верующий, который проводит ночь в номере гостиницы, как только наступает вечерняя молитва, верующие, организованные группой пять-семь человек, отправляются совершать умру. ХӀанз Дала ший аьнна, Дала тхоашта низ лой, Ӏумрата даха арадаьннад тхо. Сай новкъосташца, сай группера гӀо, сай новкъосташца. Тхоай байнача наха тӀера, дий хьона, Ӏумраташ де аьнна низ долаш, Дала ший аьнна дале, хьараме, дий хьона, Масжидул Ӏайшате даха, цига Ӏумрат дӀа а дихка, йоах хьараме Ӏочудехка, тхоай Ӏумрат хьа а даь, Дала ший аьнна, цӀена лостадоах тхо, Дала мукъ лой. Сделав за себя умру, верующий продолжает совершать этот обряд уже за своих родственников, которые по тем или иным различным причинам не могут совершить этот обряд сами. Для этого, сделав полное омовение, паломник, одев ихрам, отправляется в мечеть Аиши, что находится в пригороде Мекки. Сделав ламаз и совершив намерение, верующий отправляется уже в мечеть Аль-Харам. Со уже Ӏумрат кхозза даьд аз, тахан диъазза водаш ва со. Сай гаргара сага тӀера водаш ва со Ӏумрат де. Укхаза хӀанз хьадаьхка вола маьл баккха гӀерташ лелаш да тхо тхоашта. Дукха ма йисар. ХӀанз укх йисача хана тхоашта ма мога Ӏумраташ дергда оаха, ламазаш дергда оаха. Здесь, в сердце ислама, мусульмане со всего мира снова и снова собираются для того, чтобы ещё раз показать людям других культур и вероучений, что ислам — это религия мира и добра, не приемлющая насилие. Укхаза хьажцӀа хьавена вола саг ший дог даим цун Даьлага кховдадеш, ший уйла Даьлага кховдадеш, Ший мел долаш дола хӀама, цу дикача хӀаман тӀа дика хӀама хьаде гӀерташ, шийгахьа пайда хьабалийта гӀерташ, бусалба наха, укхаза хьабаьхка болаш бола наха накъавала гӀерташ, сагӀа дала гӀерташ, мовлат дешар дале а, сагӀа даккхар дале а, шийгахьа цхьа пайда хьабоалаш, Даьла раьза хургвола мел долаш дола хӀама хьаде деза укхаза. Е мишта аьнна аьлча, укхаза хьавенаш вай цхьа е лоацилга ха я укхаза хьавена вай йоаккхаш ха, цу лоацилга хана чухьа ший вӀаштӀехьа ма доалла дийхьа, Ӏибадат хьадара да, мецвенна вола саг, хьогвенна вола саг хин тӀакхаччалца чӀоагӀа молл цо из хи, из санна хьогвенна вола саг цу хи тӀакхачара санна, цу тайпара хила веза укх хьажцӀа хьавенаш вола саг, дика хӀама хьадара, из хи малара санна, дика хӀама хьаде гӀерташ, сутара хила веза укхаза хьавенаш вола саг. Читая Коран в мечети, совершая умру, таким образом проходят дни преддверии главных обрядов хаджа. И каждый вечер в гостинице верующие из Ингушетии читают священный мавлид. Остаётся всего несколько дней, когда начнутся главные обряды хаджа. Кульминационный обряд — стояние на горе Арафат, ночь в Муздалифе. Руслан Албогачиев, Иса Хасботов, Новости 24.